Okay, זאגט די הייליגע מחבר סעיף סמך ז', סעיף א', סימן סמך ז', סעיף א', דין ספק אם קרא קריאת שמע ובו סעיף אחד. So, זייער אסאך ווען מען טראכט די לעצטע סימנים טראכט מען א גאנצע צייט אז דער וואס האט זוכה געווען צו זיין ביי די שיעור פון שבועות ביינאכט האט בעצם זעט אז ס'ליגט אונטער יעדע זאך ליגט בעצם חידושים דא אז די מ'רעדט דא א גאנצע צייט פון די ברכות פון קריאת שמע, קריאת שמע אליין, אבער רבי אהרן איז נישט געווען דא, יא ס'איז געווען א גרויסע שיעור ביי פון רבי חיים עוזר איז געווען א גרויסע שיעור וועגן די ברכות און וועגן די קריאת שמע. אין אונזער קבוצה איז דא קיינער נישט געווען. אוי וויי. So. יא. און so ס'איז געווען אסאך וועגן אסאך ראשונים מיט אלע מיני זאכן, אבער דא לערנט מען יעצט די הלכה למעשה די משנה ברורה, מיר זעען וואס די משנה ברורה האט געברענגט געוויסע זאכן, און ס'קען זיין דערמיט גייט עס גייט ער אריין אין גרויסע מחלוקת maybe, לאמיר זען, זאגט די מחבר, ספק אם קרא קריאת שמע, ס'איז א ספק אויב א מענטש האט געליינט קריאת שמע, חוזר וקורא, האט א ספק, ער טרעפט זיך לאמיר זאגן ביינאכט, און ער ווייסט נישט צו ער האט געליינט קריאת שמע אדער נישט. געדאווענט צו נישט? אפשר געדאווענט. Right, ס'איז עפעס אזא מין מעשה. די גאנצע זאך דאווענען, איך מיין דארף מען דאווענען פולערהייט די גאנצע דאווענען. Right. די שאלה איז, רבי אהרן פרעגט א גוטע קשיא, וויאזוי קען זיין א מענטש האט א ספק וואס גייט דא פאר, וואס ער האט געטון מיט זיך? שוין, I don't know what to answer you. וואס זאגסטו? Okay, א קשיא א מעשה. אם ספק, יא, איך ווייס אפשר איינער האט אים אויפגעוועקט, ער איז צוריק געגאנגען שלאפן, ער געדענקט שוין נישט וואס ער האט געטון יענע פאר מינוט ווען ער איז געווען אויף, צו ער האט יא געליינט צו נישט געליינט. אבער א קשיא א מעשה, א פאל ווי ער האט געליינט, ער ווייסט נישט ער האט געליינט. ס'איז די ערשטע פסוק אין קריאת שמע קען זיין בעצם א פשוטע זאך, יא, ער ווייסט נישט ער האט אינזינען געהאט, איז בעצם כאילו ער האט נישט געליינט, so ער געדענקט שוין נישט. האט ער געווען פארנומען מיט מער ווי איין זאך אויף אמאל, ליידער איז דא אזא זאך, אבער ס'איז נישט אזוי, איך האב געמיינט נאר היינט אפשר איז דא אזא זאך, אבער זעט אויס שוין אין די שולחן ערוך, ספק אם קרא קריאת שמע חוזר וקורא מברך לפניה מאכט די ברכות אויך ולאחריה. Now, די זאך איז אזוי, אונז ווייסן אייביג אז ספק דאורייתא איז לחומרא, האסט א ספק, האסט א ספק צו האסט געטון א דאורייתא'דיגע דין, דאורייתא'דיגע חיוב, דארפסטו איבערליינען let's say, right? דא די חידוש איז נישט נאר קריאת שמע, דו דארפסט אויך זאגן די ברכות. פארדעם און נאכדעם. אבל אם יודע, ער ווייסט, שקרא אלא שמסופק אם בירך לפניה ולאחריה, ער איז זיכער מיט די קריאת שמע האט עס געטון, נאר די ברכות ווייסט ער נישט פונקטליך וואס ער האט געטון דארט, איז אינו חוזר ומברך מאכט ער נישט נאכאמאל די ברכה. זאגט די משנה ברורה סעיף קטן א', קריאת שמע, ובשאר מצוות דאורייתא היכן שמחויב לעשות אותן מספיקא, אנדערע מצוות, פסק לעיל, בסימן י"ז, סעיף ג', לענין טומטום, אף דחייב בציצית, וביורה דעה סעיף ג', לענין מילה באנדרוגינוס וכן כל כהאי גנבא דלא יברך על המצות, כי הברכות הם דרבנן, וספיקא דרבנן לקולא, so וואס טענה'ט ער? ער טענה'ט, די טומטום ואנדרוגינוס איז זענען מענטשן וואס זענען א ספק וואס ער איז, יא, אדער האט נישט סימנים זכרות און נקבה, אדער האט ביידע סימנים, ס'איז א ספק צו ער איז מחיוב מיט מצות אדער נישט, למשל ציצית, אדער איך ווייס וואס דארט, any מצוה וואס איז דא, מאכט מען די מצוה, ווייל ס'איז דא א ספק, אבער איך מאך עס אן א ברכה. און דא קומסטו און דו זאגסט מיר איך מאך קריאת שמע מיט די ברכות, ווען איך האב א ספק. וואס גייט דא פאר? ווייל די דין איז אייביג אז ספק ברכות אינו מעכב, בעצם א ברכה איז נישט מעכב, א מענטש האט געמאכט מילה האט נישט געמאכט קיין ברכה, האסט יוצא געווען, האסט געטון, עס איז געווען א גוטע מילה, דו האסט נישט געטון וואס דו דארפסט טון אפשר, אבער האסט יוצא געווען, וועגן דעם אסאך מאל מען האט א ספק אויף די ברכה, זאגט מען, מאך נישט די ברכה, טו נאר די זאך. און דא אבער, דארט ביי די דרויגן דו זאגסט מאך עס אן א ברכה, דא זאגסטו מאך עס מיט א ברכה בשמה, אך יש פוסקים שמחלקים בין היכא שהספק הוא מחיוב כלל, אם הוא מחיוב כלל בהמצוות, כגון, ההוא שכתבנו, א טומטום, איך ווייס נישט צו ער איז מחיוב בכלל, איך ווייס איך ווייס נישט צו ער איז א בכלל הייסט א מענטש וואס איז מחיוב, אבער דא איז בין היכא שמחיוב, דא ווייס איך ער איז א נארמאלער מענטש איז מחיוב מיט די מצוה קריאת שמע, אלא שאיני יודע אם עשה המצוה, דאז צריך לברך עליה גם כן. מאכט עפעס א שטיקל לומדישע זאך, מ'דארף דא עפעס מסביר זיין, אז וואס? דא א נפקא מינה צו דו ביסט בכלל, דו ביסט א מענטש וואס איך ווייס נישט צו דו ביסט מחיוב, אדער אזא איינער זאג איך מאך איך מאכסטו נישט א ברכה, אבער ווען דו ביסט זיכער מחיוב נאר כ'ווייס נישט האסט יוצא געווען זאג איך מאכסטו יא די ברכה. וואס איז די סברה? איז דא א פרי מגדים, פרי מגדים ברענגט א סברה אזוי, אז אויב איך, אויב ער האט מחיוב און איך ווייס ער האט געטון די מצוה, איז דא א שטיקל חזקה, אזוי ברענגט ער דא אויפן זייט number one, איז דא א חזקה דמעיקרא אז ער האט נישט נאכנישט געטון די מצוה. יא, ס'הייסט, דו דארפסט עס טון. האב איך ביזדערווייל א חזקה, וואונדער ביסט אויפגעשטאנען האסטו נאכנישט געטון קריאת שמע. און ביז דו מאכסט מיך ביסט זיכער מיט דעם אז דו האסט שוין געזאגט קריאת שמע, איז כאילו דא א חזקה. מה שאין כן א מענטש וואס איז נישט מחיוב בכלל, קיינמאל נישט געווען כעפעס א כאילו, ער האט נאכנישט, נו כעפעס, ער האט זיכער נישט. איך קוק עס אן ווי, ווער זאגט ער דארף האבן כאילו, ער האט זיך געדארפט פטר'ן, ווער זאגט ער האט זיך געדארפט פטר'ן פון עפעס א חזקה בכלל? עפעס א שטיקל לומדישע ווארט דא. לפי זה. ס'הייסט דא שטימט עס, די שאלה איז נאר צו אסאך מאל די מינע סברות און מ'נעמט עס אויף אנדערע מין זאכן ווי דארט גייסטו אנפאנגען צו אריין צו גיין אין problems, שטימט יא דאס ווארט אדער נישט, לפי זה, לולב או שופר ביום א', היכי שמספקא ליה אם עשה המצוה כהאי גוונא, צריך לעשות ברכה, לויט די סברה אז ווען דו ביסט מחיוב נאר איך ווייס נישט אויב דו האסט דיך געפטר'ט פון די מצוה דעמאלטס ביסטו מחיוב צו מאכן א ברכה, איז לולב ווען א מענטש האט א ספק צו ער האט געשאקלט אדער נישט, וואלט ער געדארפט איבערמאכן נאכאמאל א ברכה, נישט נאר געטון די מצוה. כתב פרי מגדים בכסף משנה בשם הרשב"א, וחיים מגן אברהם בשם הריב"ש, לקמן תקפ"ה אות ג', מוכח דלא סבירא ליה להוא לחילוק זה. די אלע גרוי גדולים דא, די כסף משנה בשם הרשב"א, מגן אברהם בשם די ריב"ש, זיי אלע האלטן אז דאס איז נישט קיין אמת, אלא תמיד בלי ברכה, any time ווען דו האסט א ספק, מאכסטו אן א ברכה, וגם הגר"א וואס איז מזה, מאכט דלא סבירא לחילוק זה, ער האלט נישט אז מען מאכט א ברכה. ואם הביאה שופר או לולב ביום א' בין השמשות, אז א מענטש דארף בלאזן בייטאג דארף מען בלאזן, איז א מענטש האט געבלאזן האלט שוין בין השמשות, ער האלט שוין אין די לעצטע פאר מינוט פאר ס'ווערט נאכט, אבער ס'איז בין השמשות, א ספק וואס איז יעצט, איז דער דין איז לכולי עלמא נוטל ובלי ברכה מאכט ער נישט קיין ברכה כי בזה הספק הוא אם חיוב אתה כלל במצוות האסט יעצט א ספק אויב בכלל האסט די מצוה דאס הייסט ביי בין השמשות טענה'ט ער ביסטו זיכער דומה אזוי ווי די אנדרוגינוס מעשה פארוואס פארוואס איז בין השמשות אויב ס'איז נאכט איז פשט אפילו ביסט א נארמאלע מענטש און everything אבער ביסט שוין נישט מחיוב ווייל ס'איז נאכט שוין it's too late it's over ממילא אזא פאל האסטו מאכן אן א ברכה, עס בלאזן אבער עס בלאזן אן א ברכה. זאגט דער הייליגער מחבר משנה ברורה סעיף קטן ב', איז געשטאנען דא אז א מענטש האט א ספק אויב ער געליינט קריאת שמע דארף ער איבערלייענען קריאת שמע מיט די ברכות, דארף ער איבערלייענען ברכות לפניה ולאחריה, חוזר וקורא, הטעם, וואס איז די טעם פארוואס מען דארף איבערלייענען די ברכות, אדער מען מעג, whichever way you want to say it, דקיימא לן קריאת שמע דאורייתא, כלומר, דהא כתיב ודברת בם בשבתך בביתך, פון די ווערטער פון ודברת בם לערנט מען ארויס אז מען דארף רעדן אין די ווערטער פון פון די פרשה, אין אנדערע ווערטער מען דארף איבערזאגן קריאת שמע, דאס לערנט מען ארויס פון ודברת בם, קא פרשה זו גופא, שחייב לדבר בו בשעת שכיבה ועמידה, לפיכך, אם נספק אם קרא אם לאו, חייב לחזור לקרוא ככל ספיקא דאורייתא, אויב דו האסט א ספק, האסטו א חיוב איבערצוליינען. וועגן דעם האסטו א חיוב צו איבערצוליינען די פרשות אליין. ומברך, דארפסט אבער אויך מאכן די ברכות, לכאורה כל זה דווקא בשלא עבר זמן קריאת שמע. דאס איז דווקא, די גאנצע חיוב איז, למשל איינע פון די סברות גייט זיין, גייט מען זעהן, די סברה איז פארוואס מען דארף איבערלייענען די ברכות אויך, ווייל אזוי האבן זיי עס מתקן געווען, זיי האבן עס מתקן געווען אין א וועג ווי אז ס'קומט צוזאמען מיט די ברכות, ממילא אויב דו דארפסט איבערלייענען קריאת שמע האסטו א חיוב, אויף דעם איז געזאגט געווארן דארפסט איבערלייענען אויך די ברכות, און ער גייט ברענגען די סברה אדער דא אדער מער צום סוף, whatever, ער ברענגט די סברה דא, און אפשר דא מער ווי איין סברה, אבער לכאורה זאגט ער אזוי, דער וואס זאגט שטייט דא מברך אז ער מאכט די ברכה לפניה, לכאורה כל זה דווקא אויב שלא עבר זמן קריאת שמע, דווקא אויב ער האט נאכנישט געליינט, ס'איז נאכנישט אריבער די זמן, אבל בזמן של ג' שעות, ס'הייסט ער רעדט פון קריאת שמע של שחרית, ס'איז אדורכגעגאנגען די דריי שעה פון שחרית, וואס מען מעג ליינען קריאת שמע, וואס מען דארף דעמאלטס ליינען, איז שוב אינו מברך, מאכט ער שוין נישט די ברכה לא לפניה ולא לאחריה, מחמת ספק דתו לא תו הוה ליה ספיקא דרבנן, דעמאלטס איז עס נאר א ספיקא דרבנן ווייל ער איז בעצם שוין פטור פון די דאורייתא'דיגע, ער האט שוין ער האט פארפאטשקעט די זמן, איז די דאורייתא איז over, יעצט איז נאר א איסור א דין פון די רבנן פון ליינען קריאת שמע מיט די ברכות, אבל זה אינו זה אבל זה אבל זה אינו טענה'ט ער, ס'הייסט. ער זאגט אזוי וואלט וואלט מען געדארפט זאגן אז אויב ס'איז אריבער די זמן וואלט מען געדארפט זאגן אז וואס אז די ברכה אז ס'איז נאר דרבנן, אבער זה אינו פארוואס די זמן. זכירת יציאת מצרים נמשך אחר כך. ס'הייסט מ'רעדט דא פון איינעם וואס האט נאכנישט געליינט קריאת שמע היינט. ס'איז אריבער די צייט. איז בעצם זמן פון ודברת בם בשבתך פון ווען מ'שטייט שטייט אויף פון ליינען קריאת שמע האט ער פארפאטשקעט, ס'איז over. אבער די חיוב פון ליינען יציאת מצרים האט א מענטש א חיוב צו ליינען אדער איינמאל זיכער בייטאג, און ס'דא מחלוקת צו מ'חיוב ביינאכט וואס מ'גייט שפעטער זעהן אז ס'דא מחלוקת צו מ'האט א חיוב ביינאכט אויך, אבער בייטאג איז זיכער, איז נמשך אחר כך גם כן, כמו שכתב המגן אברהם לקמן, אם כן, חייב עדיין על כל פנים ברכת אמת ויצב עד שעה רביעית, וכדלעיל בסימן נ"ח, און מכאן והלאה פון די פערדע שעה און ווייטער, לא תקנו על זה ברכה האט מען נישט מתקן געווען א ברכה, אבל יאמר מחמת ספק, איזה פסוק של יציאת מצרים זאל מען at least זאגן א פסוק פון יציאת מצרים יוצא זיין. כ'הער נישט? ווען? נאך? יא אבער ווען ער ליינט. ס'הייסט ווען ער דאווענט דאווענט מען יא כאילו נארמאל right? Even though. אבער פון אזא פאל ווי דא ווי ער האט א ספק אין דעם, ער איז שוין אריבער דעם דאווענען ער ווייסט שוין נישט וואס ער האט געטון let's say, דעמאלס זאל איך זאגן ניין, דעמאלס דארף ער סך הכל דערמאנען יציאת מצרים. At least אדער א פסוק. יא. ס'הייסט ער האט געזאגט אויב ער ווייסט זיכער ער האט נישט געליינט קריאת שמע דארף ער איבערליינען אלעס לכאורה מיט א ברכה right? אזוי זעט אויס דא. נאך שעה רביעית נישט. Right. אבער נאך שעה רביעית מכאן והלאה זאגט ער מאכט מען נישט קיין ברכה נאר ער זאגט פסוק פון יציאת מצרים. ווייסט מיין תזכור איז יום צאתך ובאתך. Why? Which part? אז ער מאכט נישט די ברכות אבער ליינט קריאת שמע און ער זאגט דו פרעגסט די ברכה נישט פרעגסטו אבער אויך צו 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 די גאנצע קריאת שמע אויך. ס'איז משמע ער זאגט נאר די פסוק נישט גאנץ קריאת שמע, right? ער זאגט דארפסט ניטאמאל זאגן די גאנצע פרשה. אזוי זעט מיך אויס. So לאמיר לערנען נאך איין פיצי שטיקל, איך זע שוין דא א עולם דא, איסור בברכת שאם אמר הלכה המזכר בו יציאת מצרים, אויב מ'זאגט any הלכה יצא די מצוות עשה שסלע זכירה, וכתב המגן אברהם, ונראה לי די כל שכן אם אמר שירת הים דיוצא, ווייל דעמאלס האסטו יוצא געווען יציאת מצרים, חתם סופר פלג על זה, דבקרא דכתיב למען תזכור את יום צאתך מארץ מצרים שטייט, דארף געדענקן ווען ביסט ארויס, וואס הייסט וועג איז ארויס? נישט קריעת ים סוף, דארפסט געדענקן ווען ביסט ארויס פון מצרים, דו רעדסט פון די עשר מכות, ביסט ארויס די טאג וואס ביסט ארויס, אבער יציאת מצרים איז נישט גענוג מיט שירת הים, ולא משהו געוואוסט כשיר עבר שעבר הים, והסכים הגאון רבי עקיבא אייגער בחידושיו עיין שם, okay, דאס וועט מיר מוזן גיין שוין ווייטער א אנדערע מאל, א גרויסע שכוח, thank you so much.